teimlo bach yn emotional os pobl yn dweud, o, dwi'n dysgu Cymraeg nawr achos gwelais i ti. Mae yna bobl yn trio'r rhaglen yma, a dwi'n meddwl bod yna lot di gweld o flwyddyn dwytha, a di gweld chdi ar y rhaglen, a di meddwl, dwi'n mynd i drio fo, achos gennau digon o Gymraeg, i'n ysbrydol Llais di. O, diolch. Ie, fi'n credu. A pobl yn stopio fi yn y stryd, o, dwi'n dechrau dysgu Cymraeg nawr, gwelais i, a gwelais y Llais ar y teledu, a nawr dwi'n just dechrau dysgu Cymraeg. Dwi'n siarad tipyn bach Cymraeg, ond dwi'n dysgu. Ardderchog. Diolch. A i fi, un o reason mawr pan o'n i'n mynd i dechrau dysgu Cymraeg i pobl i gweld fi a meddwl, o ie, dwi'n mwyn i wneud e hefyd a'n gallu wneud e hefyd. A ni weld pobl a'n clywed pobl i ddeud i fi, like, dwi'n dechrau achos gwelais i ar y teledu, just like means i byd i fi. Dwi'n dysgu Gymraeg. So, blwyddyn diwetha, dwi wedi bod yn just fel like, pedals yn y metal gyda Cymraeg yn just trio fy'n gorau dysgu gymaint. Dwi angen ti a fyddi dewis fi os gwelwch yn dda. A dwi'n teimlo fel dwi'n gwybod lot mwy Cymraeg, a dwi'n teimlo bach mwy hyderus, bach mwy glwy gyda iaith hefyd, a dwi'n just caru e even more. Dwi'n meddwl dwi'n dewis Aleighcia. Ond dwi'n caru e gymaint nawr, yn just mwyn encourage mwy pobl, dal mwyn encourage mwy pobl i just dechrau dysgu Cymraeg.